13 tom, 26 lipca 1921 roku. Słońce jest symbolem boskiego majestatu. Woda natomiast jest symbolem woli Bożej, Królowej i duszy wszystkiego. Stworzenie może żyć bez słońca, ale nie bez wody. Mój słodki Jezus nadal mówi mi o swojej świętej woli. Córko moja, słońce jest królem wszechświata. Swoim światłem symbolizuje mój majestat, a swoim ciepłem moją miłość i moją sprawiedliwość, gdyż jeśli natrafia na ziemię, która nie chce być żyzna, to swoim płonącym tchnieniem wysusza ją i czyni jałową. O wodzie natomiast można powiedzieć, że jest królową ziemi, ponieważ symbolizuje moją wolę. Nie ma miejsca, do którego by nie wniknęła, ani nie ma stworzenia, które mogłoby bez niej istnieć. Być może można żyć bez słońca, ale bez wody nikt nie może żyć. Woda wnika we wszystko, nawet w żyły, w ludzkie wnętrzności, jak również w głębiny ziemi. W niemej ciszy nieustannie płynie dalej. Można powiedzieć, że woda jest nie tylko królową, lecz także jakby duszą ziemi. Bez wody ziemia byłaby jak martwe ciało. Taka jest moja wola. Jest królową, a nawet jest czymś więcej niż duszą wszystkich rzeczy stworzonych. Jest życiem każdego uderzenia serca i każdej tkanki serca. Moja wola, jak woda, przepływa we wszystkim, raz w ciszy i ukryciu, a raz pulsując i będąc widoczną. Człowiek może się odsunąć od mojego światła, od mojej miłości, od mojej łaski, ale nigdy od mojej woli. Byłby jak ktoś, kto chciałby żyć bez wody. To prawda, że może się znaleźć jakiś szaleniec, który nienawidzi wody, ale pomimo tego, że jej nienawidzi i nie kocha, będzie zmuszony ją pić. Będzie zmuszony wypić wodę albo będzie musiał umrzeć. Tak samo jest z moją wolą. Ponieważ jest życiem wszystkiego, stworzenia zatrzymują ją przy sobie albo z miłością, albo z nienawiścią. Jednak wbrew sobie będą zmuszone pozwolić, by moja wola, jak krew w żyłach, w nich płynęła. A kto chciałby odstąpić od mojej woli, ten byłby jak ktoś, kto chciałby zabić własną duszę. Jednak moja wola by go nie opuściła, podążyłaby za nim drogą sprawiedliwości, nie będąc w stanie podążyć za nim drogą dóbr, które moja wola zawiera. Gdyby ludzie wiedzieli, co to znaczy czynić moją wolę lub jej nie czynić, wszyscy drżeliby ze strachu na samą myśl o odstąpieniu od mojej woli choćby na chwilę.